Jesteś tutaj. Tröstsedles. I czekałem na ciebie. Co się stało? Nick. Piękny. Dlaczego się martwisz? Powiedz mi. Ukrywasz się przede mną, Ni ali lakcego mia lbym precet toba kokolwik ukrywe. ale nie masz dobrego nastroju. Slero co mis. Powiedz mi tu. Jak ci minal cin? Było dobrze. Tak czy inaczej, chodźmy coś zjeść. Jestem bardzo głodny. Tak, Meisle, zejeceni jest zrobione. Kotz mi. Dlaczego? Czy nie zrobiłeś tego jedzenia sam? Bez skrcydel. Pokculem. Pokculem zicle. Pauicjalem akramowi, sebi przygotował dla nas jedzenie. Dzięki Bogu. To jest w porządku. Zawsze pracujesz. Mówiłem ci już wcześniej, żebyś kazał służbie pracować. A jeśli powiem, ze sprawia mi prajczemność wykonywanie tujej presji. Powiedz mi jedną rzecz. Dlaczego nie odebrałeś mojego telefonu? Kidi. Ni, ali, ni wiem, CZY dzwoniles. Kidi dzwoniles? Jakiś czas temu. Wychodziłem z biura, więc do ciebie zadzwoniłem. Nie odebrałeś, myślałem, że jesteś zajęty, więc już nie dzwoniłem. Patrzeć. Jakiś czas temu. No cóż, odświeżę się, ty przygotuj jedzenie. Dlaczego nie wiem, co ali dzwonil? Nast epne. GDCI jest mój telefon? Meisle, co stalo vezalo ni. Kto weiß es ZYL mój telefon? Mena? Dlaczego tu zrobi? Mama. Wicki. Wiki. Kochanie, nikogo tu nie ma. Mama. Że Wicki mnie nie opuści. Ty. Miałeś zły sen. Mamo, on mnie nie zostawi. On mnie zrujnuje. Kochanie, nie mogę cię skrzywdzić, dopóki tu mieszkam. Jestem tu z tobą. Moja droga. Zrelaksować się. Dlaczego się martwisz? Pospiesz się. Śpij teraz, córko, jestem tu z tobą. Doskonałe. Oboje tak długo zwlekaliście. Czekałem na ciebie. Dlaczego? Przygotowałem dla ciebie to jedzenie. Kto ci kazał wkładać tyle wysiłku? Nie. Chciałem tylko pomóc Husnie. Nie musisz tego robić, ponieważ wiem, że nie lubisz tej pracy. Kogo próbujesz zaimponować? Ale Komoves. Uzjac tutaj. proszę spróbuj tego. Oto wszystkie twoje ulubione dania. Husna robił zupełnie inne rzeczy. Ale mam wszystko ugotowane, co lubisz. Czy to prawda? Nie.
Co masz na myśli? Może nie rozumiesz jasnych rzeczy. Nie potrzebujesz mnie do wykonania mojej pracy. Husna wie, co lubię, a czego nie lubię. Ona może się tym zająć. Nie, Annie. Nie mogę patrzeć, jak się tak denerwujesz. Muszę cię chronić przed wszelką krzywdą i smutkiem. Muszę stawić im czoła. Muszę rozwiązać problem Wiki. Czy powinienem zgłosić to na policję? Nie, nie. To tylko oczerni Annie, nic więcej się nie wydarzy. Nie. Muszę znaleźć inny sposób. Ale ona nic o tobie nie wie. Chcę powiedzieć, że chciałem tylko pomóc Husnie, żeby mogła dostosować się do tego, jak lubisz. Nie musisz się o nas martwić. Mogę powiedzieć Husnie, co mi się podoba, a czego nie robię. Ponieważ chcę się dostosować. Według tego, co lubi Husna. Na litość boską. No dalej, zjadłbyś te zwykłe dania. Husna lubi bardzo zwyczajne rzeczy. Będzie potrzebowała dużo czasu, żeby stać się tak stylową jak ty. Wiedziałem, że masz ograniczone myślenie o innych. Poznałem prostotę po spotkaniu z Husną. Piękny. Ona jest moim lustrem. Jasne i czysty. Ona nigdy nie kłamie. Ona jest bardzo czysty. I jasne. Inaczej. W przeciwieństwie do wielu ludzi. Ni omawia mi tych reci. Brat jedzeni. Nie. Zjem tylko to, co zrobisz. W porządku. Dobra. Prycuniose. Ali, nie traktowałeś mnie dobrze. Tak bardzo mnie ignorujesz. Jaki błąd popełniłem? To. Kocham cię bardziej niż siebie samego. Nie. Jestem pewien, że zrobiłeś to wszystko, ponieważ nie chciałem skrzywdzić Husny. Tak. Ali nigdy nie złamie mi serca. Jest w porządku. Dzięki tobie mogę wszystko znieść. Mam wystarczająco siły. GDCI ona posla? Nie wiem.
Ona musi BYC stena wowona. Dokąd idziesz? Pusis ZYC ja. Usiądź tutaj. Husną, co się z tobą dzieje? Dlaczego stałeś się tak wrażliwy na temat Tamanny? Ale ona nie przestaje się źle zachowywać. Denerwuje sie bez powodu. Ona zawsze taka bajla. Tu po prostu. Wujek i ciotka wychowali Jacek Wilka Milosia. Ona jest trochę uparty. Rozumiem ja. I ona. Czy nie powinno jej na tobie zależeć? Powinna wiedzieć, że te rzeczy mogą ci zaszkodzić. Nie bądź tak dobry, żeby ludzie zaczęli brać korzyść dla ciebie. Ona nie jest obka, ona jest moja siostra. Siostra. Gdyby była twoją siostrą, nie okazałaby ci braku szacunku przy wszystkich. Wis wszystko. Tak. Jestem na ciebie bardzo zły, dlaczego tolerować jej zachowanie? Mena. Ona zna ci bardzo dobre. Myślałem, cema rakie, wik milcz alem. Nikt nie zbliża się do siebie, spędzając razem trochę czasu. Dlatego musimy się wzajemnie wspierać. Musimy sobie nawzajem pomagać w złych czasach. I to zrobiłeś. Ona nie. I nie musisz jej już słuchać. Zrobisz to, co chcesz zrobić, w porządku. Podobasz mi się taki, jaki jesteś. Twój wybór jest moim wyborem. Nie musisz się zmieniać. Witam. Jak się masz? Z kim mam przyjemność? Zapomniałeś o mnie? Jestem twoim Bilu. Ty. Jak śmiesz do mnie dzwonić? O mój drogi. Przynajmniej mnie posłuchaj. Moja miłość. Nie chcę cię słuchać. Dlaczego nie? W porządku. Jesteś na mnie ZLY. Takie rzeczy dzieje się między mecem a cona. Nie jesteśmy mężem i żoną. Po tym, co mi zrobiłeś. Jak śmiesz do mnie dzwonić? Nigdy więcej do mnie nie dzwoń. Kozi staro tamana. Nowik posłuchaj mnie, przekon ale mamy. Kiedy ci jesteś, przyjady po ciebie osobiście. Musisz się tu i tam mekcyk. Jesteś moja cona. Nie mogę ci zostawić samego. Naprawdę. Tak bardzo ci na mnie zależy dzisiaj. I sposób, w jaki mnie oszukałeś. Potem lepiej będzie, jeśli nie będziesz tego zatrzymywać. Jakikolwiek związek ze mną. W przeciwnym razie nie będę cię dobrze traktował. Zostaniesz upokorzony na świecie. Wow. Nie doceniasz mnie. Się zapomnik o wszystkich twoich bledach i się, sebis rocil. Nie potrzebuję żadnych twoich przysług. Jestem bardzo szczęśliwy tam, gdzie jestem teraz. Naprawdę. Dzięki tu mi się sprawiło ci taj radości. Ja też się widzę. Nic ci nie powiem. I tak. Chcę się z tobą natychmiast rozwieść. W porządku, wik tak jest. Znal acles kogoś innego. Co cię to obchodzi? Zaleci mi na TYM tamana. Nie rozwicy z toba. Dlaczego? Dlaczego mnie pytasz? Jesteś moja cona, nie mogę pozwolić, sobie spajda cona kogoś innego. Się ci zabrak z powrotem do domu. Obiecuję, że sprawi ci wielka radość. Wystarczająco dużo, Billu. Już dość słuchałem twoich bzdur. Mówiłem ci, że chcę się z tobą rozwieść. Naprawdę.
ko jeśli zit toba ni rodzwice. To zaprowadzę cię do sądu. Ari Tamana G. Mówiłem ci już WCCS isni, ce sprawi zadowe pochlaniaja duco pieniędzy. Eni ty eni ja ni mami duco pieniędzy, wik. Lepiej becie, jeśli semi rozwiacami nas ce sprawi domowe. Powiedz mi, kiedy ci jesteś, pójdę do ciebie. Nie zrobisz tego. Mówiłem ci, żebyś do mnie więcej nie dzwonił i zajmij się swoimi sprawami. Pomysł o TYM jeszcze raz. Po odrzuceniu mojej oferty poniesiesz tylko straty. Jeśli si CMNA nic goces, to close przeciwko tobie sprawy. I zmusić ci do powrotu. Jesteś moja cona, ko o sobie myślisz. I zobaczę, kto może mnie powstrzymać. Zróbmy jedną rzecz. Wyjdźmy. I kto ty urteilt je? Twój kuzyn. Kto jeszcze? Ali, ona moce tu uslistek. Dobrze, jeśli tak zrobi. Tak czy inaczej. Chciałem z tobą wybrać się w długą podróż. Przez tak długi czas. Spędzić z tobą czas. Chodźmy. Pójdziesz ze mną? Tak, nie teraz. Dlaczego? Nadal troszczysz się o Tamannę. TY, dlaczego jesteś na nia taki ZLY? Patrzeć. Jestem w bardzo dobrym humorze, proszę. Nie musisz o niej ciągle wspominać. Powiedz mi, komam pauicik? Po prostu chodź ze mną. Jedźmy na długą przejażdżkę, zjemy kolację i lody. Nie dzisiaj, pójdźcie mi pod niej. Nie. Idziesz ze mną teraz. Pospiesz się. Pozwól mi sie przygotować. Jesteś piękna pod każdym względem. Pospiesz się. समझ आए ना दिल मेरा कितना बेचारा Ko Tamana myśli o sobie. Pomyślałem, że będzie bardzo szczęśliwa, slajsek tu. Będzie plakać i blagać o wybaczeniu. Robi J wilka przysłuby, postsak ja o powrót, nie. Musste przypomnieć Tamanie o J niskim statusie. Ko ona o sobie myśli. Nadal jestem J mecem. Nie oszczędzę ci tak łatwo, pani Tamana. Skąd się wziął ten Billu? Co mam zrobić? Jak się go pozbyć? Jeśli Husna i Ali dowiedzą się, że nie jestem rozwiedziony? Ali już mnie nie słucha. Wszystko się nie powiedzie. Co mam zrobić? Muszę powiedzieć Husnie. Tylko ona może mi pomóc. Ale muszę zachować przed nim tajemnicę, że Billu jest moim mężem. Tamanna, co zrobisz?
jest nasz układ ślubny. Tutaj. I tutaj też będą siedzieć goście. I tam. I będziesz siedzieć. Ali, to jest bardzo piękne. Jestem taki szczęśliwy. Nie mogę uwierzyć, że moje marzenia się spełniają. Chodźmy tam. Zwolnimy osoby siedzące tutaj. Zawsze tak myślałam o małżeństwie. Wiesz, co wydało mi się najpiękniejsze? Że jesteś ze mną. Kocham cię. Kocham cię. Aż tak bardzo. To jest takie piękne, Ali. Jestem bardzo szczęśliwa. Cieszę się, że jesteś szczęśliwy. Kocham cię. Ja też cię kocham. Ali, spełnię to marzenie. Ponieważ jesteś tylko mój. Wystarczająco znosiłem wasze rozstanie. Już nie. Tin. So stau nie. Prosse. Il.
co stał nie. Tamana, co stał nie. Tamana, co stał nie.